Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Вӑхӑтра типӗтсен, тасатсан тата имҫамласан чир сарӑлас хӑрушлӑх чакать. Республикӑра паянхи куна вӑрлӑхӑн 90 яхӑн проценчӗ паха. Вӑрттӑн ӗҫлени пулӑшман, астармӑш вӑйсемпе услам тунӑ ушкӑна судпа айӑпланӑ. Вӗрентекенсене те ашшӗ-амӑшне те усӑллӑ ыркӑмӑллӑх фончӗ сусӑрсемпе ӗҫлекенсем валли ӑсталӑх урокӗсем ирттерет. Юратупа парӑм Чӑваш академи драма театрӗнче укҫа тытма вӗрентекен камит премьери пулчӗ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнӑ тӗле республикӑра ятарлӑ медаль кӑларӗҫ. Ҫакӑн пирки калакан указа Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Кун ҫинчен вӑл Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Иван Моторин премьер-министра бюджетра эскиз хатӗрлеме укҫа пӑхса хума хушрӗ. Ҫак медальпе республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене чыслӗҫ. Правительство ларӑвӗнче ҫавӑн пек Раҫҫей Президенчӗ лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли плана йышӑнчӗҫ. Документпа экономика министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Светлана Ананьева паллаштарчӗ. Унта кӑҫал тумалли мӗнпур ӗҫ-пуҫа палӑртнӑ. Вӗсем Владимир Путин указӗнче тӗллевсене пурнӑҫлама пулӑшӗҫ. Вӑл шутра ӗҫ тухӑҫлӑхне, пурнӑҫ шайне ӳстересси, таса апат-ҫимӗҫ ытларах туса илесси, нумай ачаллӑ ҫемьесене социаллӑ хӳтлӗх парасси тата ытти те. Регионта телемедицинӑна аталантарас тӗллевлӗ. Ҫавна май кашни районта куҫса ҫӳрекен комплекссем пулӗҫ. Ялсенче кӑҫал 26 фельдшерпа акушер пункчӗ тума палӑртнӑ. Шкулсенче сывлӑх отрячӗсем йӗркелӗҫ, вӗренӳ пахалӑхне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ача сачӗсенче хушма 3 пин вырӑн уҫмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарта Кванториум технопарк хута ямалла. Михаил Игнатьев палӑртнӑ ӗҫ-пуҫшӑн кашни яваплӑх туймаллине каларӗ. Республикӑра ака сухана хатӗрленеҫҫӗ. Хуҫалӑхсем хире тухма техника, минераллӑ удобренисем, топливо янтӑланӑ вӑхӑтра Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче ӗҫлекенсем вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Хальлӗхе 88 проценчӗ кондициллӗ. Ҫав вӑхӑтра фитоэкспертиза та ирттереҫҫӗ. Вӑл мӗн тума кирлӗ тата ун кӑтартӑвӗсем еплерех, кун пирки Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Татьяна Пыркина агроном Елчӗк районӗнчи хуҫалӑхран илсе килнӗ тулӑ вӑрлӑхне тӗрӗслет. Пахалӑхӗ япӑх мар, чир-чӗр ҫулӑхман, тет вӑл. Ҫавна май кӗркунне тухӑҫ лайӑх пуласса шанма юрать. Ака умӗн фитоэкспертиза ирттерни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку вӑрлӑхра мӗнле инфекци пуррине пӗлме, еплерех им-ҫам кирлине палӑртма пулӑшать. Ҫакна валли лабораторире тырӑ пӗрчисене шывра шӑтарса 7 кун ӳстермелле. Хӑш-пӗр тырӑсем ҫап-ҫут килеҫҫӗ. Закладывать туса, экспертиза тусассӑн вӗсем питӗ япӑх, питӗ чирлӗ тухаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем вара пачах урӑхла, вӗсем хӑйсем ҫине пӑхсан питӗ хитре мар тыр-пулсем килеҫҫӗ. Экспертиза тусан чирӗсем питӗ сахал тухаҫҫӗ. А хуҫалӑхсем пӗлмесӗр хаклӑ препаратсем илеҫҫӗ. Енчен те фитоэкспертиза тунӑ хыҫҫӑн инфекциллӗ тыр-пул 20-25 процентран сахал пулсассӑн протравить тумалли препаратсене сахалатса, дозине сахалатса яма та юрать. Паянхи кун тӗлне Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем 20 000 тонна ытла вӑрлӑха хак панӑ. Кӑҫал фитоэкспертиза пӑхнӑ тӑрӑх вӑрлӑх пахалӑхӗ пӗлтӗрхинчен кӑшт лайӑхрах. Пӗлтӗр 73% пулнӑ пулсан чирлени, кӑҫал вара 65%-па кӑна танлашать. Ҫапах та пур ҫакӑн пек районсем, вӗсен вара 100% таранах чирленӗ партисем тӗл пулаҫҫӗ. Вӑл хушӑра Вӑрмар, Сӗнтӗрвӑрри, Канаш районсем. Ҫав хушӑрах Муркаш районта кӑшт юлса пырать. Кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан альтернари тата кӑвак карнӑш чирсем нумай. Пӗлтӗр гельминтоспориоз чир нумай пулнӑ. Кӑҫал вара типӗ ҫанталӑк пулнӑран пуль гельминтоспориоз ытти чирсенчен кӑшт сахалтарах. Ял хуҫалӑх культурисене чир-чӗр ересрен сыхланма пулать. Тырра вӑхӑтра типӗтсен, тасатсан, ӑна тӗрӗс упрасан, имҫамласан инфекци сарӑлас хӑрушлӑх чакать. Вӑрлӑха тӗрӗслеттернин уссине хуҫалӑхсенче ӑнланма пуҫлани савӑнтарать. Паянхи куна хуҫалӑхсем иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсассӑн хастарлӑрах хутшӑнма пуҫларӗҫ. Вӑрлӑхсем илес тӑвас умӗн интересленеҫҫӗ. Ҫак вӑрлӑх кӑҫта Малтанхи ӳстерекен хуҫалӑхсем вӗсене фитоэкспертиза тунӑ, туман пулсассӑн вӗсем хӑйсем вӗсенчен сахал пӗчӗк партисемпе илсе фитоэкспертиза туса тӗрӗслеттереҫҫӗ, вӑрлӑхӑн мӗнле инфекци пуррисене пӑхаҫҫӗ, унтан тин илме тӑрӑшаҫҫӗ. Паха вӑрлӑх пулас тухӑҫ никӗсӗ тенине агрономсен асрах тытмалла. Специалистсем фитоэкспертиза кӑтартӑвӗсене шута илсе ӗҫлеме сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина тата Екатерина Янгалакова. Астармӑш вӑйсем йӗркеленӗшӗн суд сакки ҫине. Тӗп хулари Калинин район сучӗ Шупашкарта пурӑнакан 5 ҫынна 4 адреспа казино йӗркеленӗшӗн айӑпланӑ. Следовательсем усламҫӑсем саккун пӑсса ҫулталӑк тупӑш илсе тӑнине ҫирӗплетнӗ. Астармӑш вӑйсен заведенине пули пулми ҫынна кӗртмен, унпа пӗрлех салонсем йӗри-тавра видеокамерӑсемпе сӑнанӑ. Кӗтмен хӑна пырса кӗресрен урамра мӗн пулса иртнине айӑпланакансем мониторпа пӑхнӑ. Йӗрке хуралҫисем тупасран вӑхӑт-вӑхӑтпа казиносене ҫӗнӗ вырӑна куҫарнӑ. Астармӑш вӑйӑ салонӗсене йӗркелекенсем тата вӗсен ӗҫченӗсем вӑхӑт-вӑхӑтран телефон номерӗсене улӑштарса тӑнӑ. Вылякансем калаҫнӑ чухне вӑйӑ салонӗсем ӑҫта вырнаҫнине ан палӑртчӑр тесе, вӗсене айӑпланакансем ятарлӑ вырӑнтан машинӑпа лартса вӑйӑ салонӗсем патне илсе килнӗ. Айӑпланакансем хура бухгалтери тытса тӑнӑ, вӗсен кашнин хӑйӗн ролӗ пулнӑ. Ҫакнашкал вӑрттӑнлӑх преступниксене нумайлӑха пулӑшман, вӗсене шалти ӗҫсен министерствин оперативникӗсем тупнӑ. Тӗпчев вӑхӑтӗнче 15 хут ухтарнӑ, 33 вӑйӑ автоматне, кӗсье телефонӗсене, ноутбуксене туртса илнӗ. Ҫулталӑкра саккунсӑр бизнеспа усламҫӑсем 2 миллион ҫурӑ тенкӗ тупӑш тунӑ. Суд 2 хӗрарӑмпа 3 арҫынна айӑплӑ тесе йышӑннӑ. Вӗсене пӗр ҫулта 8 уйӑхран пуҫласа 2 ҫултаран условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарнӑ. Унсӑр пуҫне айӑпланакансен 108 вунӑ пинрен пуҫласа 450 пин тенкӗ таран штраф тӳлеме тивӗ. Приговор хальлӗхе вӑя кӗмен. Травматологи центрӗнче Германири паллӑ ортопед Марко Эзичиель ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Вӑл Шупашкарти ӗҫтешӗсене шӑмӑсене протезпа ҫирӗплетмелли хальхи майсемпе паллаштарчӗ. Чикӗлешӗнчи хӑна республика тӗп хулинче иккӗмӗш хут вӑл тӑтӑшах Раҫҫейри пациентсене сиплеме хутшӑнать. Марко Эзичиель палӑртнӑ тӑрӑх хальхи операцисем чирлисене тӳрех ура ҫине тӑма, тулли пурнӑҫпа пурӑнма май параҫҫӗ. Чикӗлешӗнчи хирург пӗр ҫамрӑка операци турӗ, пӗҫӗ шӑммине эндопротезпа улӑштарчӗ. Ӑна травматологи центрӗнчи Вадим Яковлев ортопед пулӑшрӗ. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫӗнӗ сыпӑ хӑвӑрт ӳт илӗ тата нумай вӑхӑтлӑха ҫитӗ. Германири тухтӑр кӑтартнӑ мелпе малашне пирӗн врачсем те анлӑ усӑ курӗҫ. Сывлӑхӗ енчен хавшак ачасене мӗнле пулӑшмалла? Ку ыйту ашшӗ-амӑшне ҫеҫ мар, вӗрентекенсене те шухӑшлаттарать. Ҫак тӗллевпех Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗн хастарӗсем педагогсем валли мастер-класс ирттерчӗҫ. Проекта Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Ҫакӑн пек занятисем йӗркелес шухӑш хастарсен пӗлтӗр ҫуралнӑ. Сусӑр ачасене ыттисемпе тан аталанма йывӑр, вӗсемпе ӗҫлеме те ҫӑмӑл мар. Чӑтӑмлӑ чунлӑ пулни кирлӗ. Мастер-класра вӗрентекенсемпе тӗрлӗ специалист ӗҫлет. Марина Теряева эрготерапевт Тольятти хулинчен килнӗ. Вӑл хӑй те сусӑр ача амӑшӗ. Ҫавӑнпа вӗсен туйӑм кӑмӑлне никамран лайӑх ӑнланать. Пухӑннисене специалист тӗрлӗ меслетпе паллаштарчӗ. Вырӑн ҫинчен тӑрайман ачасемпе мӗнлерех ӗҫлемеллине каласа пачӗ. Светлана Андреева Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимеш ялӗнче ача садӗнче тӑрӑшать. Ҫакӑн евӗр уроксем кирлӗ тесе шутлать. Пирӗн садикре ун пек ачасем садикре ҫӳремеҫҫӗ, эпир киле ҫӳретпӗр. Пӗр ача пур пирӗн, вӑл 7 ҫулта, ҫавӑн патне эпир киле ҫӳретпӗр. Унпа эпир занятисем ирттеретпӗр, вӑйӑсем ирттеретпӗр. Садикре ачасемпе мӗнле ӗҫлетпӗр, ҫав занятисенех, ҫав вӑйӑсенех вылятпӑр унпа пӗрле. Ача утаймасть пулин те вӑл шӑршӑ туйма, тӗссене уйӑрма пултарать. Ҫак туйӑмсене тӗрлӗ майпа тетте ятарлӑ хатӗрсем усӑ курса аталантарма пулать. Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗн ертӳҫин шучӗпе ачапа ытларах калаҫмалла. Ҫапла майпа шӑпӑрлансем нумай ҫӗнни пӗлеҫҫӗ. Мастер-класс педагогсемшӗн ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗшӗн те усӑллӑ. Ҫак ачасене пӗлсе, ҫак ачасене ятарлӑ пулӑшу пама пӗлмелле. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ ачасене пулӑшма пӗлмеҫҫӗ. Паллах, вӗсем ачасене ҫитереҫҫӗ, вӗсем хыҫҫӑн ӗнтӗ мӗнле каламалла, вӗсемпе яланах пӗрле. Анчах та ҫак лайӑх мелсене, сывлӑхпа ҫыхнӑ мелсене вӗсем веҫех пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа, паллах, кирлӗ. Ӑсталӑх урокне пурӗ ҫӑраллӑ педагог хутшӑнчӗ. Хальлӗхе ҫакӑн евӗр проект Чӑваш Енре ҫеҫ ӗҫлет. Йӗркелӳҫӗсен сӑмахӗпе ку пӗрремӗш тапхӑр кӑна. Ҫулла учительсене ачасемпе ӗҫлемелли программа хатӗрлеме вӗрентӗҫ. Унтан ӑна пурнӑҫа мӗнле кӗртмелли пирки те каласа парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Анжелика Артемьева, Владимир Синдеев. Чӑваш академи драма театрӗнче парӑмпа ҫыхӑннӑ мӗнле камит лартнӑ тата хӑш районта спорт ӗҫне уйрӑмах лайӑх йӗркеленӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Выставка-продажа рыбы Камчатки. Побалуйте себя вкусными деликатесами. Нерка, Кижуч, Чавыча. С 26 по 31 марта в ТРЦ «Каскад». Цокольный этаж. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской, 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Требуются отделочники в Москву. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Чебоксары! Вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. Чебоксарский завод силовых агрегатов примет на работу операторов станков с ПУ. Телефон 20 39 38. Впервые в Чебоксарах легендарный цирк «Экстрим-арена». Большая группа экзотических животных, а также уникальные и экстремальные номера артистов ближнего и дальнего зарубежья. Спешите с 22 марта у торгово-развлекательного центра «Мегамолл». Встречайте яркое весеннее предложение от магазина «Первый обойный». Скидки до 50%. «Первый обойный», ТЦ «Фиалка», Эгерский бульвар, 40. Организации срочно требуются для работы в городе Шумерле слесари механосборочных работ, слесари-электромонтажники, маляры. Телефон 8 83536 670 28. Колбаса краковская от Вурнарского мясокомбината. Ничего лишнего, только мясо и специи. Оцените тот самый вкус краковской от Вурнарского мясокомбината. Санаторий профилакторий Соломпий предлагает с удовольствием и пользой провести ваш отдых. Путевки от 14,5 тысяч рублей, курсовки от 5700 рублей. Сауна, мангал, площадки ждут вас. Соломпий. Лечись, отдыхая. Звони 7373 43. Садоводы-огородники. Новосибирский питомник предлагает зимостойкие растения для северных регионов России. В ассортименте кустовые сорта малины, жимолость, смородина, яблони, войлочные вишни. 2 и 3 апреля ДК «Час». 6 апреля Дворец культуры имени Ухсая приглашает на концерт Государственного оркестра народных инструментов Республики Татарстан. 6+. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Выставка-продажа рыбы Камчатки. Побалуйте себя вкусными деликатесами. Нерка, Кижуч, Чавыча. С 26 по 31 марта в ТРЦ «Каскад». Цокольный этаж. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Раҫҫейри кӗмӗл саслӑ юрӑҫсем каллех Шупашкара пуҫтарӑнӗҫ. Юбилейлӑ ҫирӗммӗш конкурс кӑҫал пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Ҫамрӑксен театрӗнче иртӗ. Конкурса Чӑваш наци конгресӗ культура министерстви пулӑшнипе пултаруллӑ ҫамрӑксене тупас, чӑваш культурипе йӑли-йӗркине упрас тӗллевпе ирттерет. Кӑҫал хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма вунулттӑран пуҫласа 35 ҫул тултарнӑ 27 ҫын кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ хамӑр республикӑран пулсан, ыттисем урӑх регионсенчен. Юрӑҫсем Тутарстанран, ҫавӑн пекех Питӗр, Чӗмпӗр, Тюмень хулисенчен тата ытти тӑрӑхран килессе кӗтеҫҫӗ. Вӗсен ӑсталӑхне сумлӑ тӳресем хаклӗҫ, паллӑ юрӑҫсемпе ташӑҫсем, культура енӗпе ӗҫлекен ытти специалистсем. Йӗркелӳ комитечӗн председателӗ, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Валерий Клементьев. Конкурс 11 сехетре, пӗтӗмлетӳ уявӗ вара 18 сехетре пуҫланать. Театр кунне Чӑваш академи драма артисчӗсем премьерӑпа кӗтсе илчӗҫ. Хӑвӑрт укҫа ҫавӑрать пуҫа комедие Александр Пӑртта пьеси тӑрӑх лартнӑ. Вӑл мӗн ҫинчен Александр Осипов каласа кӑтартать. Ӑҫта? Все! Ман давлени хӑпарса кайрӗ. Кӗҫех пуҫ ҫурӑлса тухать. Мӗн кӑна пулса иртмест пулӗ ял варринче. Чи курӑмлӑ ҫӗрте ҫӗмрӗк трактор кӳлепи. Кунтах вӑрттӑн тӑвакан япала та пулса иртет. Взятка парса илеҫҫӗ. Хальхи самана усалӗсем коллекторсем тӗп сӑнартан чышкӑ парса парӑм ҫапса кӑлараҫҫӗ. Пуянсем ухмах пулсан та ҫирӗп ал чӑмӑрккине пула яла тытса тӑраҫҫӗ. Тата каччӑшӑн икӗ хӗр ҫапӑҫмаллипех ҫапӑҫни чӑннипех тӗлӗнтерет. Чи ҫӳлте вара, чи вӑйли, чи пултарулли, нимрен хӑраман ватӑ асанне. Ӑна пурте шанаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл тӑванлӑх еткерӗ. Турӑ вырӑнӗнчех ӑна курма, ун кӑмӑл вӑйӗпе сипленме камитре-и вӑл драмӑра-и ҫӳретпӗр те ӗнтӗ юратнӑ театра. Паллах, вӑл пурнӑҫӗнче вӑл драма ӗнтӗ. Ҫапла ҫавӑн пек инкек таранах пулса тухать тепӗр чухне. Ҫак укҫа-тенкӗпеле ҫыхӑннӑ парӑм япали вӑл тӗнчипех пырать вӗт вӑл. Америка таранах тахҫанах парӑм пурӑнаҫҫӗ ҫынсем. Пирӗн пата та ҫитрӗ ҫав самана ҫапла-и. Анчах та вот кӑштах урӑхларах пирӗн пулса пырать ҫӗршывӗнче. Калӑпӑр, вот ҫавӑн пек инкеклӗрех пулса тухать. Патшалӑха шанса хамӑр та тен йӑнӑш тӑватпӑр пуль тепӗр чух. Александр Пӑртта опытлӑ та пултаруллӑ драматург, театра ҫӳрекене мӗн кирлине лайӑх пӗлет. Ҫӗнӗ пьесӑра дебетпа кредичӗ ҫураҫсах ҫитеймен пулин те тӗп шухӑшӗ ҫав тери тӗрӗс те вырӑнлӑ. Тата вӑхӑтпа ҫав тери килӗшсе килнӗ вӑл. Кредит ӑшне путнӑ халӑх сцена ҫинчен хӑйӗн инкекне курса макӑрмасть, каҫса кайса, алӑ ҫупса ахӑлтатса кулать. Сцена хатӗрӗсене професси тӗлӗшӗнчен тусах ҫитерейменни курӑнать. Ҫавах та актерсемпе ҫамрӑк режиссер сахал мар ӗҫлени туйӑнать. Спектакле лартакан Василий Иванов хӑй енчен нумай япала шутласа кӑларнӑ. Кунта йӑлтах хамӑртан килет. Пирӗн фантазирен, вот артистсемпе эпир калаҫа-калаҫа ӗнтӗ сӑнарсен тӗшшине тупатпӑр йӑлтах. Хамӑр ҫак ҫӗнӗлӗхсем уҫатпӑр. Ҫавӑнпа классика пулсан ӗнтӗ унта, паллах, ӗнтӗ пире тытса тӑрӗччӗ пӗр-пӗр чикӗ. Ку сӑнар ҫакӑн пекрех пулмалла, ӑна ҫӑмӑлттай выляма юрамасть тесе. Кунта вара сӑнар характерне хамӑрах тупма пултаратпӑр. Камите Василий Иванов хӑйне майлӑ лартни курӑнать. Евгений Урдюковпа Оксана Драгунова актерсем лирика сценисенче выляни чуна илӗртет. Япӑх ҫынсене сӑнарлакансем темшӗн ӗнентереймерӗҫ. Кунта сценари ҫитменлӗхӗсене те шута илмелле пулӗ. Нина Григорьева вара хӑй вырӑнӗнче ун ячӗ антрактра та халӑх хушшинче янрасах тӑчӗ. Кредитра ҫунакан халӑх юмахра ҫӑлӑнӑҫ тупса хӑйӗнчен хӑй кулни лайӑх. Ҫавӑнпа та чӑваш театрне юратса ҫӳрекен артист талантне хамӑрӑн чи хаклӑ та нимпе виҫейми пурлӑха тӑван чӗлхене шанса тӑни пурнӑҫ урапине малалла кустарма хавхалантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Вадим Владимиров. Шупашкарти ӳнер академийӗнче космоса халалланӑ курав ӗҫлет. Хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе дизайн тата графика уйрӑмӗнче ӑс пухакансем паллаштараҫҫӗ. Ҫак картинӑсене ӳкерме киҫтӗк тата сӑрӑ кирлӗ мар. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсем вӗсене ятарлӑ программӑра хатӗрлеҫҫӗ. Алексей Сергеев вӗрентекен каланӑ тӑрӑх, ку меслетпе ӗҫлеме ансат пулин те йӗрки кӑсӑк. Курава Астра фэнтези ят панӑ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсен сӑмахӗпе тӗнче уҫлӑхӗнче пин-пин планета хӑшӗ-пӗри пирки этем нимӗн те пӗлмест. Эп космоса ҫавӑн пек куратӑп. Кунта тӗрлӗ планетӑсем пур. Ҫӗр, Юпитер тата Уйӑх. Сумлӑ ӳнерҫӗсен ӗҫне тӳрех палласа илетӗн. Вӗсен кашнин хӑйӗн почеркӗ, кунта вара пачах урӑхла. Вӑл е ку ӳкерчӗке кам ӑсталанине сюжет тӑрӑх ҫеҫ пӗлме пулать. Курава хатӗрлекенсен шухӑшӗпе машинсем ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ пулин те ҫын ҫеҫ хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне туллин уҫса пама пултарать. Ҫуллахи сезон пуҫланас умӗн физкультурӑпа спорт министерствин коллегин анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Унта 2018-мӗш ҫулти ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ведомствӑна ертсе пыракан Михаил Богаратов хӑйӗн сӑмахне спортсменсем миҫе награда ҫӗнсе илнинчен мар, Халӑха физкультурӑпа спорта явӑҫтарас ӗҫ мӗнле пулса пынинчен пуҫларӗ. Республикӑри кӑтарту Раҫҫейринчен 7% лайӑхрах. Чӑваш Енре халӑхӑн 45 проценчӗ эрнери 3 сехетрен кая мар сывлӑха ҫирӗплетет. Спортпа туслисен 80 проценчӗ ҫамрӑксемпе ачасем. 35-рен пуҫласа 55 ҫула ҫитичченхи хӗрарӑмсен тата 60 ҫул тултарман арҫынсен хастарлӑхӗ вара ҫителӗксӗр. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме ӗҫ коллективӗсенче физкультурӑпа спорт клубӗсем йӗркелени пулӑшмалла. Республикӑра ҫав вӑхӑтрах профессилле спорт аталанӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлтӗр чӑваш спорчӗн историйӗнче пӗрремӗш хут хӗллехи Олимп вӑййисенче республика чысне Татьяна Акимова биатлонист тата Лана Прусаков фристайлист хӳтӗленӗ. Ларура республикӑри конкурссене те пӗтӗмлетрӗҫ. 2018 ҫул кӑтартӑвӗсем тӑрӑх халӑха спорта явӑҫтарас тӗлӗшпе Елчӗксем уйрӑмах тӑрӑшнине палӑртрӗҫ. Кубока район администрацийӗн пуҫлӑхӗ йышӑнчӗ. Паян эпир чӑнах та питӗ нумай диплом илтӗмӗр Елчӗк районӗ. Ҫампалан та питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ҫак дипломсем илмешкӗн. Ҫампалан та эпӗ ӗнтӗ шантарсах каласшӑн. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ял та пурӑнакансем питӗ спортпа туслӑ пулмалли пирки яланах калать. Ҫампалан та эпир ҫакӑн пек спорт ӑмӑртӑвӗсене яланах ирттерсе пыратпӑр. И малашне те шантарсах калатӑп, что ҫак спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркеллӗ ӗҫлесе пыраҫҫӗ тесе. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем пирки те манмарӗҫ. Лауреатсен йышӗнче Вӑрмар районӗн Хӗрлӗ ялав хаҫат редакторӗ Ирина Данилова. Ҫакӑн пек наградӑна тивӗҫни вӑл ахальтен пулман. Вӑл пирӗн район руководстви районта ҫавӑн пекле спорт аталанӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрнипе паллах пулнӑ. Ҫавӑнпа пысӑк тав сӑмахӗ калас килет вӗсене. Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерствине те хам ятран кӑна мар, Хӗрлӗ ялав хаҫат коллективӗнчен те пысӑк тав. Пирӗн телерадиокомпанин спорт корреспондентне Вячеслав Ильина вара профессие парӑннӑшӑн номинацире чысларӗҫ. Вӑл чӗрӗк ӗмӗре яхӑн республикӑри спорт аталанӑвне ҫутатассипе тӑрӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова. Сакӑрвун тӑрӑхран пин ытла ҫын Тюмень хулинче пӗтӗм Раҫҫейре хӗллехи ял вӑййисен финалӗ иртрӗ. Чӑваш Ен команди унта ултҫӗр пинрен сахалрах ҫын пурӑнакан регионсен ушкӑнӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чи пултаруллисен ятне ҫӗнсе илессишӗн пирӗн 24 ентеш тупӑшрӗ. Спортсменсем шашкӑлла, шахматла выляса, йӗлтӗрпе чупса тата полиатлон енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне кунсерен ӗне сӑвакансем тата тракторпа ҫӳрекенсем кӑтартрӗҫ. Малти вырӑна Тӑвай районӗнчи Никифоровсен, иккӗмӗшне Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Ефремовсен ҫемйи тухрӗ. Шашка турнирӗнче Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ команди кӗмӗл медале тивӗҫрӗ. Полиатлон енӗпе пирӗннисем чи лайӑххисен теҫеткине кӗчӗҫ. Дояркӑсемпе механизаторсен те ҫӗнтерме кӑшт кӑна ҫитмерӗ. Пӗтӗмӗшле ӑмӑртусенче кил хуҫисем мала тухрӗҫ. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр юлашкинчен паянхи ҫанталӑк пирки. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.